Karbi Bhaktitam Trust ahin pen chepatirpi ponsi, ingdeng kre-isi ningkan esek Hemphu karcho ajaimek mesen pen katalon pon. Kedamtang 2011 aningkan pen ningkan esek Hemphu karcho amei Karbi Bhaktitam Trust ahin pen chepatirpi ponsi, kedamtang penang an aningkan pen nangtalon bom vangbomsi, pining 2022 Thangthang niphai sirkep arni anke ingdeng kre-isi an nangplenglo. Sonsi alanglitum pen akemang lake Karbi akhei anim rokom, Karbi alam aki, pindeng sumpot haihui katengne ponpedetji aphansi matha ponlo puta Karbi Bhaktitam Trust kardom bangphi, Phi Ambika Tokbipi, Karbi Bhaktitam Trust amaiphu Deuri Rongpi, anparta Bhaktitam Trust kekroi bangphu atum pen pherangke athengno nangpachinidun. Ke keme diho. Amatsi chan itum trust unung ke cherapdun he diho. Halaso ahut penta isi akeme theklong alam atum lahai klemlo pulo nangde. Akeme doji. Ake hala itum ta non adam ani plangtang. He kachinghon thektik atum apot. Halatum aphan jongsi nangtum an isivet, isivet apot akarjong atum aphan ingduk pen hang chardom chardi Karbi kurpo arat ardom kali hirjume lang. Hai. Alam la diho. Halatum aphan ta akarjong pangrum nangkok. Athe belek belek aparty, belek belek ahonggothon atum kechi atum kali ma diho. Halatum aphan ta isi kepachingrum. Tirim. Ode tirim atum chingrum lo bole atum kereng ak atum ta kechingrum piyo pen doji. Hai. Ki kamatha ba anam nangkethan asu de diho. Asu tirim ke kangduk ilun atum alam ke. Itum jongjong le matha kali. Hemphu anam chenangthan alam ke. News report, Karbi Anglong Live.